Hi, good morning. It's me, Nesta, the black teacher. In this video, ndofuna ndiyankhe funso lomwe ndafunsidwa ku inbox ndi munthu amene wandipempha kuti mundiyankhire pa video kuti mwina anthu ena angatolepo ziwiri zitatu. Funso limene lili lomwe wandifunsa ndilokhuzana ndi kupanga invest ndalama kuphama kwacha. Yes, munthu amene akufuna atadziwa zogula ma stock kapena kugula ma shares a company ija ya Apple kuti amene ena amachula kuti Apple Inc. Kugula ma stocks a Apple. Ndi anthu wandifunsa kuti kodi zimene ndikumaona ndizoona ndizokhuza Apple Inc. shares kuti you can buy my stocks kupanga trade, komanso wafunsa kuti how long does it take kuti iweyo ukagula ma shares iwo uyambe kupanga dollar. Okay, ndinapangapo video yomwe ndinafotokoza what is stock trading kapena za ma shares kuti zimayenda bwanji. Ndinapereka chitsanzo why makampani amagulisa ma shares. Okay, kuti for example ineyo ndi idea yoti ndipange business kapena ndi company ndapanga kale ndayamba koma ndofuna company ija ikule, ndipange fundraise ndalama kuti company ija ikule, ndiye ndimayipanga value company ujeni company yanga ija ndikupanga ma shares, ndiye ndimauza anthu kuti akuluakulu mutakugula ma share, meaning kuti anthu aja ndipase ndalama, ine ndalama ziyandizika mu company muja ndizipanga invest based ma shares aja. Pali chizungu chochedwa shareholder. Shareholder ukachipanga translate literally shareholder kugwirizira ma share, kupanga kugwirizira ma share. Chizungu chimene ichi ndi chizungu cha accurate chimene chingafotokoze nkhani ya ma shares kuti makhala bwanji kapena ndalama zo zimapangidwa bwanji. Investment ya ma share chimene chimachitika actually iweyo umangokhala kuti wagwirizira ma share a company yo. Okay, ya ma share samakugayira ndalama. Most of the time samakugayira ndalama. Makampani ambiri akapanga ndalama zija amapanga reinvest mu company muja. Okay, kuti ma share ake basi azichuluka in value, so they reinvest in the company and the company ija imapezeka kuti ikukula. So kuti akapanga ma profit ndi amati aliyense amene ali ndi ma share bwerani tikugayireni ma profit. Ndi zochepa nthawi zomwe zimenezo zimachitika kuti company yapanga dzindalama komano si kufunika kupanga so invest, ndi board ya company ija imazagwirizana kuti okay ndalama izi we can distribute kwa ma shareholders. Okay, komano very minimum kwa anthu amene tili ma share ochepa kuti ukalandirepo kanthu. So shareholding imagwira ntchito imene ndanenera kuti shareholding imakhala ngati kugwirizira. So how do you make money? Iwe wagula ma share ndi kuti kugwirizira ma share a company manager, ndiye umayang'ana pansika wa ma share uja ngati value yomwe iwe unagulira ma share aja yakwera. Okay, let's say iwe ma share yako unagula ma share 100 koma umagula pa 10 kwacha. Right? Meaning kuti unagula 1000 kwa unagula ndi 1000 kwacha. Right? Waika 1000 kwacha kugula ma share yako 100 pa 10 kwacha. Right? Ndiye basi umangodikirira iwala koso ndesi kuli nake waona mu news kaya wamva pena pake kuti kapena waona ujeni message kuti ma share a company unagulaje anachoka to pa 10 kwacha. Pano pa share imozi ndi 1000 iwe ndiye unagula pa ma share 100 ndiye kuti padakali pano pa ma share 100 aja value yake yasanduka bwa ngasi pano pafika 1000 ndiye kuti iweyo no ma share kwacha so pano akwana 100,000 iwe unagula pabwa unagula pa 10 kwacha, so pano 10 kwacha ija yakupasano sani 100,000. Ndiye 100,000 sikuti manja mwako tu idakali ku company uja value ya ma share yako. Ndiye ngati ukufuna upange cash ndiye umanena kuti basi ndikugulisa ma share anga ndipase ndimone 100,000 ndizipita waphapo ndalama. Okay, mmene ungapezere ndalama ma share aja adakwera choncho uthaso kuluza ndalama ma share aja adatsika mtengo. Iwe unagula ali pa 10 kwacha, so pano ma share aja company sikuchita bwino, ma share aja agwa ali pa 5 kwacha kapena pa 1 kwacha. Ndiye kuti iweyo ndalama yako munaika ija yadani yatsika.
pa mashare 100 unaononga 1000 panopa basi ali afika pa 1 kwa jewe uli ndi 100 tu 1000 unaika ija panopa ndi 100 zimachitikaso ndifa yake anthu ogula mashare amayang'ana makampani amene akuchita bwino. Now imene ndimango kupasani background yomwe ndakambapo. Now let's go back to Apple shares. Apple samagulisa ma shares directly kwa anthu yani. Iwenso ungagule ma share direct ku Apple company. Apple company imagulisa ma shares yake, imapanga trade ma shares yake through ma brokers. Makampani ambiri samadero. A National Bank ndi uli ukagula upita kaya kuniko, aniko aja kuthandiza kumakhala ma brokers mmene kuchi. Yeah. Anyway, pali ma bloggers ambiri amene ali pa internet. You can find reliable bloggers any legitimate. Iwe ndi kupanga register account pamene paja uyika ndalama mu account yako ija. Uyika ndalama mu account yako ija, wapanga register bwino ndi uzigula ma shares. Ndalama zako ziona mu account wako unaenda gula ma share hapo Inc. Ndagula amwa kuti. It's that simple. You just find a broker, upanga register, ma broker akufuna anthu. Upanga register. Ife also amakhala ndi commission kawe. Yeah. So upanga register, uyika ndalama zako mu account mwako ndi ukhala ndi trading account yako. Ndo kapanga trading pamene paja uzigula hapo uzipanga gula ma shares hapo aja pamene paja. Now, ma shares hapo ali valuable. Ma shares hapo anakwerapo kufika pa 700. Share imozi $700. Anakwerapo kufika pa $700. As of today, ma shares hapo ali pa 288. Kusenza kuti nthawi yake anthu analuza ndalama. Amene anagula ma shares hapo ali kuma 500 kuma 600 ngati ma shares anabwerera kuzafika pa 200 pa 300 ndio anthu ena analuza ndalama. Okay? Komanso anthu ambiri so apanga ndalama ku ma shares hapo. Chifukwa kumayambiriro sanali pa 300 boyayi. Anali cheaper. So ena so apanga ndalama kufika panopa kuti afike pa 300. Mwachitsanzo, munthu amene anagula ma shares ya Apple ndi $10,000 30 years ago. Right? Mina mu 1995. Ningoyerekeza 1995. Unagula ma shares ya Apple Inc. Ndi $10,000. Panopa ndalama yako value yako ya $10,000 ija itakukhala 6.9 million in 30 years. From 10,000 panopa tokani $6.9 million. Ngati unagula ndi 1,000 20 years ago mu 2005 unatenga 1,000 ndi kugula ma shares ya Apple Inc. Leroli utakukhala ndi $130,000. Ndifuna mukhale ndi chidwi ndi period yomwe ndayichulayo 20 years ndi 30 years. Ndimene ndifuna ndikuuze ndimene panchonena kuti kupanga ndalama ku ma share siza chaka chimodzi, siza miyezi iwiri. Ambiri amapanga amene amapanga ndalama ku ma shares amayika ndikukhala painful kanthawi. Chifukwa kukwera mtengo kwa ma share kwenikweni kwa significant kumachitika over a period of time, not a short period of time. So that short period of time you can lose, you can make money, you can lose. Kumano over a long period of time ma shares ajama pesa kuti akweradi value yake yakwera. That's how people make money long term. Yeah, this is one. I hope you get something from there.